Wong ra ikhlas iku mangan ati mun ngandel kok. Enak ikhlas. Ikhlas iku gampang. Luwih apa? Ikhlas. Ikhlas gak mangan ati. Pak kula misale krungu santri kula beda partai beda. Ya alhamdulillah ya wis di pilihan ya waras wong duwe napa? Pilihan wis. Kula ngerti lapuri misale Gus kula tak partene Gerindra wae ya gak masalah. Gerindra cek Gerindra cek opo ngono. Kula partene Islam Gus. Islam sing piye? Ini ora Sunni nggih, sing Sunni Gus ya ono Islam ora sekedar Islam Sunni. Itu tidak masalah karena kita dari awal la nuridu minkum jazaa'u wala syukura innama nutimukum liwajhilum jazaa'u wala syukura. Kita harus melatih ikhlas. Sebab itu dalam sejarah keulamaan ya, sejarah kebanyakan itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran mainstream ya. Umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh, misalnya udah sholat utawa ning gone tangga fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama sing sedekah mbek lonte, ulama sedekah mbek maling iki wonten mawon. Ulama mulai dhisik niku nglatih wong ikhlas nganti ngoten. Kanjeng Nabi nate cerita, dhisik iku ana ulama Bani Israil, sugih. Nek sedekah senengane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek lonte. Suatu saat meneh sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekoi Pak. Ya, ini sing cerita Nabi lho teng hadis sahih. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israil ngekeki penjelasan. Umumnya wong sedekah ning lonte kuwi perkara entuk awake. Dadi kompensasine. Artinya umpama lonte-lonte iku untuk sedekah ke kiai-kiai ora usah lonte. Wis untuk sedekah ora usah kompensasine napa? Iku menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Kula bolak-balik seminar matur termasuk dalam khazanah Islam itu begitu. Iya wae ana maling, itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita juga nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh disedekoi. Kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah, kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang enggak mudah. Tapi itu khazanah ya, menjadi kekayaan ilmiah kita, kekayaan intelektual kita. Bahwa ada dalam hadis sahih seorang ulama yang mengambil langkah kontroversi. Terus akhirnya dia menjelaskan, sedekah ning lonte nak menawa dadi tobaté. Sedekah niku ning maling ya nak menawa dadi tobaté. Sedekah ning wong sugih nak menawa gelem iktibar terus gelem. Kenapa ini harus kita lakukan selain melatih ikhlas? Sampeyan pikir, kula bolak-balik matur teng bojo kula. Sedekah ning gone wong sopan, iku tak angen-angen iku ora bener. Gajarane sithik. Nah, kalau kiai-kiai sampeyan pikir, misalnya ngrumat candhalem. Iku paling ngekeki mangan mbek uang jalan. Iku nek sing medhit, uang makan mbek uang jajan. Iku termasuk dianggap kiai lomo. Nek kiai medhit malah ngekeki mangan tok ora tau ngekeki duit. Iku mung dihitung buruh terus UMR rak bangkrut. Gara-gara sopan dikai sakmono wis cukup wis gelem ngewangi kiai ini. Padahal nek dihitung UMR, upah minimum regional, dekne bayar 600.000 ngiyah-ngiyah kan. Iki gara-gara wong sopan 300.000 cukup. Artinya bagaimanapun ada kompensasi duniawi. Yang andaikan duniawi pula kita habis lebih banyak karena sekitar 600. Coba kalau sampean sedekah mbek sing nakal. Ora ana balikane blas, gelem ra gelem ki dilatih ikhlas. Itu Nabi dulu itu mengajarkan gitu. Sedekahne wong soleh ku ya apik. Tapi sedekahne wong nakal itu enggak dilarang. Padahal kalau menurut aturan fikih, uang yang digunakan orang nakal kan rawan disalahgunakan. Misalnya wong nakal mbok sedekah mbok dienggo nyabu. Wong nakal mbok sedekah mbok dienggo tombok, dienggo judi. Itu memang satu wacana, tapi dibalik juga bisa. Selama ini orang nakal tidak simpati sama orang soleh. Mergo dekne kancanan podo nakale sering ditulung. Setiap kancanan orang soleh merdite ra karuan. Lho saiki yo lho niki wacana lho rungokno tenan iki. Mulane kiai-kiai soleh muli dhisik wong nakal ora gedeng. Wong nakal ku asik mbek nakal, mergo kancanan podo nakale asik. Bareng kancanan wong soleh mengecewakan. Akhirnya mau kancanan wong soleh blas
Mergo jajal tahu kancanan kecil. Mulane Quran ngajaro utu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Termasuk hikmah itu gitu, orang nakal kancanan kita pun harus dibuat nyaman. Dengan kenyamanan ini kita berharap dia simpati ke kita dan mau tobat. Nggih to, misalnya teng desa mon sing nakal kelas amatir mawon, nakal amatir ya. Maling pitik, kancanan ning gerdu padha nakale, wasik iso guyon. Bareng sowan kiai terkenal maling pitik di sini sih diarani najis. Wong aku kancanan ning gerdu mulyane ra karuan, dimulyakno kancaku. Rene diarani najis. Najis. Ya sampai aku moro mamneh, Mbah. Coba kalau kiai itu bersikap simpatik. Mungkin cara berpikir dia rubah. Lah aku wis nakal ngene kok tetep dihormati, tetep apian. Jebule aku salah, nyongkoku sing Pak Yai iku salah. Jebule kiai dikancani ya asik. Mungkin nerimanya urusan asik-asikan. Tapi bisa diharapkan itu ke depan lebih baik. Makanya Nabi cerita dalam redaksinya Nabi, kana hibrun min ahbari Bani Israil. Termasuk dianggap wong pinter, orang yang ngambil sikap demikian. Coba kalau dulu kali Jogo gak gelem kancanan sinden, kancanan ketoprak. Mungkin nyanyian sinden mbek ketoprak urusan sek kabeh. Iki gara-gara ana susupane wali kan tembangnya ana tembang kalimat sodo barang. Kan lumayan numpang liwat timbang sama sama. Misalnya alat malahi, mbok haramno iku ya repot. Dia nak penyanyine serono karwan haram. Itu saja ndak murni karena musiknya, karena kasful au. Nyatanya kalau alat musik yang sama dipakai opik, dipakai siapa itu hadat alwi, orang menjadi cinta Allah, cinta Rasul. Sama-sama alat musik. Lalu kula mboten sependapat, kiai sing ngaramno alat musik fakot kula mboten sependapat. Karena bagaimanapun haram sing mujma' itu kasful auratnya atau siarul fasakohnya. Dan gitu, gitarnya sama orangnya. Saya tidak mengatakan halal ndak ya, tapi harus ada perbandingan. Gitarnya sama, orangnya sama. Saat dipakai opik, dipakai hadat alwi, wong iso nangis. Sopo sing ora haru saat ataupun nyanyi Allahu Akbar. Nyanyi ini sulit tentang Rasulullah. Tapi saat dipakai penyanyi-penyanyi blotor ya wong sahabat tenan, kriminal Tapi itu kan sudah kombinasi kan. Karena yang satu serbanan, ana musik lah ra ndadekno wong sahabat, sing sitok wis musik ana wong udo, ndadekno napa? Artinya kalau musik berdiri sendiri kan enggak ada jaminan sama sekali itu ke haram atau ke halal. Wong kiai sing ngaramno musik bedino nyetel opik mbek hadat alwi. Lha maksudem piye to Mbah menawa haram? Enggak nak ini rapopo ujug-ujuge kan. Makanya Ibnu Hazm itu seorang ulama besar mati-matian dene darane nak musik haram itu keberatan dia. Karena dalam sejarah mesti begitu. Dulu ada Jalaluddin Rumi memanfaatkan musik untuk isek, untuk cinta Allah. Sekarang era sekarang saja kita menangi ono optik, ono sulis saja siap. Ya toh, sing orang karena dengar alunan-alunan itu menjadi mencintai Tuhan dan Roh. Meskipun musik yang sama digunakan orang-orang nakal yang kemudian menjadi nakalan juga, menjadi maksiat. Makanya dari Ibnu Hazm jangan-jangan musik itu kayak peso. Peso nak gue masak, gue permatamu ya ibadah, gue nyusul uang ya dosa tenan. Ya artinya barang-barang ngono karek kegunaan ya kan. Ya tangan gue sujud di ganjaran tenan, gue jotosi wong ya maksiat. Ya sama seperti yang hadis pertama tadi. Alat kelamin wa fibut ya hajikum. Ketika kita ngumpul istri ya ganjaran tenan. Bandingannya saat haram ya dosa. Karena ngendikane Nabi, ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Mosok tiyang urusan syahwat ditulis ganjaran ya Rasulullah. Jawabin Nabi, iya nak dekne dienggo haram ya dadine dosa. Artinya ya, sifatnya barang itu netral, bisa haram, bisa halal. Mana kalau nyuwun teng mriki nggih, liwat ngaji niki kita harus kembali nggih. Kembali pada khazanah-khazanah Islam yang luas. Termasuk sikap-sikap kontroversi seorang ulama Bani Israel yang diterima Rasulullah, senengane sedekah mbek maling, mbek wong zina. Makanya kita punya sejarah nggih. Dulu kita punya sejarah kayak Gusme, kiai sing ngancani wong fasik-fasik. Di Jakarta ada kiai-kiai kayak Gus Dur. Kita ndak bela ndak, tapi kita punya ruang, secara intelektual punya ruang
punya ruang untuk memberi hak mereka melakukan istihadnya. Sampeyan sangat salah paham ya. Kita bukan anti atau mendukung enggak, tapi kita punya khazanah untuk memberi beliau-beliau ini ruang. Nggih. Ruang bahwa istihad itu tidak salah-salah amat, karena kalau orang kiai ngancani santri tok, ora sing ngancani wong nakal ora duwe kiai. Peluang tobatnya ndak. Kale lonte ora ono sing ini, terus to peluang tobatnya ora ono sing ngandha. Paham ya? Dan ini khazanah dalam Islam, apa khazanah? Memang tidak harus sepersis itu, tapi khazanah. Dulu Nabi begitu. Cerita. Kita ada ulama yang perilakunya kontroversi, tapi itu diterima oleh konsepnya Nabi karena khazanah menjadi kekayaan kita. Umpama ora ana kiai sing gelem kiai ning rutan-rutan. Kan kata di ustaz-ustaz sing disewa kepolisian bendina dakwahe ning rutan. Ora ngiyai ning jamaah taklim ta teng pundi? Rutan. Wong kok ngandani preman-preman sing penjara. Tapi gara-gara ana kiai-kiai sing kurang pekerjaan ngono hikmahe gede. Mantan rutan sing tobat mergo zaman ning rutan dibina. Kita harus cukup punya khazanah. Itu kelebihannya kita sering baca hadis. Dalam hadis itu banyak cerita-cerita begitu. Karena apa? Setelah kita pikir kebencian terhadap maksiat, kebencian terhadap pelaku maksiat itu tidak murni karena maksiat itu. Kita masih punya stok nafsu untuk membenci itu. Itu rupa-rupanya mergo anak. Mane bener Nabi Ibrahim dinyak mbek pangeran. Itu gedeng maksiat itu perkarane sitok kok him, ora maksiat tok mergo anak. Wonten cerita ngeten. Saiki sampean duwe tangga katokan cekak blodor macake pornografi, ora sanak ora kadan. Cah wedok kok ngono. Iku wong ta wong. Dajal nek iku anak am ta pon am, muga-muga pangeran nyepuro. Jadi kebencian kita pada maksiat karena itu orang lain. Dajal anak dhewe ngiyah. Artinya ada stok nafsu. Mulane wonten cerita tenggene kitab-kitab tafsir ketika Nabi Ibrahim nuri malakutas samawati wal ardh. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Beliau itu diterbangkan sampai ke aras. Kemudian sama Allah diperlihatkan orang-orang maksiat. Wong duraka-duraka nyewabu ngeflash. Pangeran takok Ibrahim, "Him cara kowe diapakno?" Bunuh saja ya Rasulullah. Ya Allah. Mereka engkau kasih rizki tapi digunakan salah, bunuh saja. Mbak Allah dipateni, dituruti. Orang dipikir mbak pengiran dituruti, dipateni. Sono maksiat dengan bentuk lain, nyembah berhala ya. Iya him cara kowe, pateni mawon. Sing ngekek rezeki jenengan kok malah nyembah berhala. Suatu saat Ibrahim kan mateni anake. Him Ismail itu sembelih, pateni. Dipikir mbak Ibrahim. Mulane darane yaumut tarwiyah mergo dari pangeran. Him, kowe pas ngongkon aku mateni, tak lakoni plang-plang, bareng aku ngongkon mbok pi? Mbok pi.